Halo guys, jadi di video aku yang sebelumnya aku gak sengaja denger suara aneh guys. Aku gak tahu itu apa guys, yang jelas suaranya agak serem. Dan kebetulan aku recordnya jam 3 malam guys, sampai aku panik di dalam paramid guys. Ini aku ulang lagi guys, dan aku sarankan kalian memakai headset guys agar makin jelas.